Mecal. Ah. Oke. Sombong lu, sombong. Terus, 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 terus. Wéh, anggén titiang nglibur manah, Gusti Patih. Ah, ci nglibur manah. Inggih. Ah, bensap ci sing manono aja. Mau mabayah malu. Kena sing kena mayah. Ngayah kawan. Oh, ngayah kawan. Dibanding kena, kena kebuyan di bendong duit lah. Jadi kayak itu. Au. Ah. Terus, terus. Yén dadi, baru dadi orang bener. Jauh. Wih, digelis sampun maring lanang catus patau, Jaka. Oh, iya. Ah. Catus patau nika. Jaka. Ya. Arengan suara ikang asu. Ada munyi cicing. Maring alang ati, Jaka. Ragan kuat itu. Ayo, kita aja nih. Mapan sepapan tuh gelarannya. Iya. Sabda liak tuh gelaran tuh, Jaka. Sabda liak, oh. Ah. Iya, tapi dulu. Begitu tingkat pengliakan ya, nih. Iya. Ada madan pengliakan barang. Ada pengliakan. Apa di kanang satu arah, Jaka? Iya. Woi. Sumamang paingan ika. Iya, sumamang. Sumamang, anak itu kedua. Woi. Ngobar-ngobar geni nu, Jaka. Ngabang-ngabang geni nu, Jaka. Besuapi. Tonton juga maring wisman sira sumamang, Jaka. Punapi nika? Anu, taru. Kemang maring arep wisman sira. Wénten punyan kayu gedé kemar. Nah. Kebah nglawanin kepuh. Iya, Jaka. Iya. Maring bantaran wisman sira sumamang. Anu batokin manusa kabeh. Kéngkén. Ada ampun-ampun, Jaka. Oh, beling itu. Hati-hati nih, yang pakai ngungging. Oh, besi mah ya. Lumut kan? Lek, lek, kain, kain. Oh, kain. Tapi gua aman sudah pakai helm. Sing kéngkén bener disakét ulung sing. Ulung sing kéngkén. Hah? Cangkemmu ngelindung kumis. Adah. Yén nu kan bedungkat panjang aja bener, gedak pasang bener, ya nah sing kancung. Yo, itu mau wedi anu riksi kanang wisman wisman. Ingulun gitu. Tapi sing ngulun. Bener mara tadi. Ayam apa? Buat umahné. Mungkin sedang kerja bakti. Ah, nak dialas mula buat umahné. Oh, mun kang uli betén, bukan mata-mata nelik. Oh, ya, nelik. Mata nelik layang. Wih, kok nanti raksasa ya? Mirip, sing masih berani masjid. Oh, di sing pedas. Sopir orang ini. Ah, sopir paman jani. Pokoknya man dudas. Pengasuh cicing. Oh, bosnya pesu, pesu. Ada aku apa? Ipun sampun nunggalan cari, matanipun melongot, roh layahipun sampun pendek, legit api wastane. Nggih. Pesung api layah ya. Nggih, sapunika. Nggih. Punapi? Punapi Gusti, Gusti? Ya pules kewala ya ngelik. Nggih, sapunika murah ipun. Bani apa sih? Bani apa sih? Ngelik. Nah, kita kan Aduh, Pak. Ya, tadi, ayo silakan kalau kita belajar. Are sampun raranga satur carakaning ulun. Nggih. Garuda Yukti Raja Anapati. Nirga ning kabaos ka sana. Yo, boy. Ilang pedih basang menono. Udah, ayo, ayo. Monto latang saure ris mentoin serau. Terpaksa meno pedih, nih. Eh, sumamang, bayang so. Eh, sumamang. Sumamang. Ya, no, ya, tuh kita ngepinsan. Jiwa bermanah. Mapan yukti agung, yukti dosanto mati-mati wong. Bodena dosa. Yukti Bandung. Inggih. Nanak sira nara singena maring jagat Kediri, sakau. Bani Mandung mamaling ane madan putran Sang Nata Ratu di Kediri. Eh, sumamang. Sadurung mangkin kita pejah maring tungtungan sanjatan ulun. Inggih. Jauh. Yatna, yatna kita ngemit jiwa permananta. Saksati. Apa Gusti Patih? Alon-alon Gusti Patih pang ten asam urate kumat. Alon-alon, alon-alon. Antek, antek, sira. Abe, abe, abe. Abe, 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 abe. Abe, abe, abe. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Lunas, Yukti kita peranian sumangmang paingan. Mula dua anak butuh nyai. Kena turu. Oh. Dongé bikas kesatria niki. Sumangmang paingan. Malupa menawa kita maring laksanaka. Agung yukti dosana. Pangawirung maring kanang jagat Lemah Tulis. Juga kita manung. Amarajaya sira nanak. Nara sinéning jagat Lemah Tulis. Kami ampun apa kita? Nah, apa sih? Lihat dulu ini. Hyang Paran kita kingking kapilayu. Kong kadi Hyang Paran kita kingking kapilayu. Apa katon tente? Uri pamurtian sira semamang. Yaning kene ri sepura tingkah. Ksatria dudu, satria nista kita kasemana. Saling kita sawiji pangapta kene. Panemuan. Loro, telu, sanga, 10, 11. Kata makaruan sanak tu perasaan. Kata balawaduan tu perasaan. Guru tu, sapisanan abéta. Kata. Natan mudi sira sumamang kemaki. Asta dasa maha bhuta. Ong langsung balikan alam besar.